Hakotor ni montri bokhorok modi Congress ni mahatma Gandhi sardar vallabhbhai patel netaji subhas Chandra bose songrogno baithangni icon swnamwi tonijak Tabok modi ni naharmung wngkha adhmi party ni kwtal icon bhagat kokti salo modi saklai ka chandigarh birkhung kholani mung bhagat ni mungwi tonijaknai khanai Faine 28 September Bhagat Singhni asima sal aboni saltam segang montri bokhorokni bini man ki baat koklam bandawa saklai kha chandigarh birkhung kholani mung tonijaknai Bhagat Singhni mungwi no hane Punjabni adhmi party ni montri okra bagban man sak baithangno Bhagat Singhni lamawa himnai hane saitongo a Punjabno adhmi bodolno ulo khibui BJP bodol kotor kebung mungai basana ni saitogoi tongo montri bokhorok sak baithangni khokbaino chandigarh birkhung kholani mung selainani bagai saklaiga abono thungrung haparo tabok kwtal thungrung raide hane saklai tongo montri bokhorok ni man ki baat koklam pandawa chandigarh birkhung kholani mung selainani bagai kokchap naharmung no tino tabok india gate subhas Chandra bose ni mangthong bok sinjakma bai sajagui tongo montri bokhorok saka ang saimano surgical strike o kainei kokthai khonakeno joto lokuni kha thangsawi phayo azadika amrit mahotsav ni jorao Bhagat Singhni asima salni logiwa surgical strike ni bo bisi pungmani sal palaijaknai hini saka montri bokhorok Narendra Modi Bureau report Kokora।